Барлап яшәүдең һәр йыллыгы үҙенә күрә бер төрле ҡабатланмаҫ байрам. Һөйөүҙә һәм татыулыҡта бәхетле оҙон ғүмер кисергән парҙар һис шикһеҙ ихтирам һәм һоҡланыу уята. Рафиҡ һәм Минсара Үмәрбаевтар Өткал ауылының иң матур ғүмер кисергән ғаиләләренең береһе. Бер-береһенә таяныс, терәк булып, бер-береһен ярты һүҙҙән аңлап, тормошто, кешеләрҙе, туғандарын яратып, хөрмәт итеп, ярты быуат ғүмер кисергәндәр улар. Тормош ауырлыҡтары алдында бирешмәй, һынмай, һығылмай, бергә бик бәхетле, бәрәкәтле итеп йәшәй был матур пар. 5 ҡыҙға ғүмер бүләк итәләр. Үмәрбаевтарҙың икеһенең бергә эш стажы 3 йыл. Икеһе лә хеҙмәт ветераны. Йәштәргә менә шул белем көс булғасы, уҡып белем арырға тырышырға кәрәк, һаулыҡларын нығытырға кәрәк, илебеҙгә лайыҡлы кешеләр булып үсеү өсөн бөтәһендә эшләргә тырышырға кәрәк инде. Ата-әсәһен иғтибар. Ата-әсәһенә тоғролоҡ, ихтирам итһеннәр, тоғролоҡ һаҡлаһыннар, туған иленә булған тоғролоғын һаҡлаһындар. Туғандарды айырмай. Кеше алдында, иптәштәре алдында хур булмаҫлыҡ итеп, бер-береһенә ярҙамсыл булып, сәндәр генә тибеҙ инде йәштәргә бына шул теләк. Аҙнай ауылында ғүмер итеүсе Рәүҙәт һәм Минзилә Хәйруллиндар ҙа был көндө алтын туйҙарын билдәләне. 50 тапҡыр килгән яҙҙы, ҡышты, йәйҙе бергә ҡаршылай улар. Шатлыҡтары ла, ҡайғы-һағыштары ла уртаҡ уларҙың. Иң мөһиме, арҡа терәр, сөкөрләшеп сәй эсәрлек яныңда кешең кәрәк. Улар был йәһәттән бик бәхетле. Бер ул, 2 ҡыҙ үҫтерәләр. 5 йән-йәнсәрҙәрен һөйөп туя алмайҙар. Йәшләргә әйтә һүҙем бар, йәшләргә әҙерәк әйтмәйенсә булмай. Мына шул беҙҙән өлгө алһыннар, йөктө бергә тарттаннар. Шул ваҡытта вис аларҙың бөтәһе лә мул тормошта йәшәйәсәкләр, вис килеп сығасаҡ аларҙың алға ҡуйған ниәтләре. Ғаилә ныҡлығының сере нимәлә? 50 йыл йәшәгән парҙар быны ябай ғына аңлата. Яратышу кәрәк, әлбиттә. Ғаилә тату булһын өсөн иң беренсе аҡыл булыу и сабырлыҡ. Шулайҙа иң көслө сифаттарҙың береһе эштән, эшләүсән, ғәдел, шул уҡ ваҡытта буласаҡ иптәшенә тоғро юлдаш булырға, кеше булырға тейештер дип уйлайым. Юбилярҙарға Өткал ауыл хакимиәте Ишембай район советы депутаты Илдар Хәйрулла улы Фатеев исеменән бүләктәр тапшырылды. Башҡортостан Республикаһы башлығы Рази Хәбиров исеменән ҡотлау хатын һәм иҫәлекле бүләкте Ишембай ҡалаһы һәм районы ЗАГС бүлегенең әйҙәүсе белгесе Әлфиә Хөсәйенова тапшырҙы. Алтын туй, бәхет йомғағы. Йылдар һынауына бирешмәгән оло мөхәббәттең сағылышы ул. Ярты быуат ғүмер бергә йәшәү өсөн кешеләргә күпме сабырлык, түҙемлек, аҡыл, өмөт, ышаныс кәрәк. Шуныһы шатлыҡлы. Районыбыҙҙа ундай өлгөлө, һоҡланғыс парҙарыбыҙ бихисап. Матур концерт номерҙары менән үреп алып барылған ҡотлау тантанаһы. Әле лә йәш, матур, бер-береһенә һөйөү тулы күҙҙәре менән баҡҡан ағай-апайҙарыбыҙға бер иҫәлек булып ҡалғандыр. Хәнә Мәҡсүтова, Заһир Хәсәнов, Ишембай яңылыҡтары.